Y awo, Cadochi Kock, cu deporte. E jockey mexicano Victor Espinosa pa di 2 aña consecutivo ta gana Kentucky Derby y awor ta en busca di triple corona montando American Pharoah. Y riba cancha di Aruba Juniors continua campeonato di mini basketball. Na Yara Complex tin boxeo amateur. En bes di tres wega, tin solamente dos wega di mini. Unda Impact Ballers ta topa e muchanan di Estrella. Aruba Lions, na half muchanan di San Nicolas tin ventaha di 24-8. Di tres cuarto aumenta e ventaha na 31-10 pa finalmente bin gana 40-16. Di dos wega, Ecotech Steelers ta topa Estrella Dragons. Muchanan di Steelers na half ta un ventaha di 16-6. Di tres cuarto, partida bira 26-13 pa finalmente Steelers gana 38-20. E di mini basketball ta continua diasabra na Club Estrella pa 5 or di atardi. Arubox a organisa boxeo en conexion cu Dia di Rey na Compleho Deportivo Yara. Den categoria Junior, Edwin Todey ta gana Paul Bryan. Den categoria di 15 16 aña, Shane de Cort ta derota Christopher Velosi. E pelea Elite a bay entre Jetro St. Fleur y Romé Frances. Aki Jetro St. Fleur tambe a gana e pelea. Tambe tin dos pelea di exhibicion. Alan Zara contra Zidane Ambria, ambos di 9 aña, y Jordi Franz y Joshua Solonier, ambos di 17 aña. E problema cu nos tin, nos ta tratando di haya muchanan cu back den ring. Kico a pasa cu nos tin cinco pelea programa. Dos a cay afo, un di nan a kibra su dede na MMA, anto e otro a bira malo. Nos a keda cu tres so. Awo, con bo ta cuminsa propaganda tres pelea? Bo a comprende? Mescos cu e programa anterior, mesun cos. Nos tin dos pelea so. Pero nos tin tres cu dos exhibicion, nos ta bay door cu ne. Pasobra, si bo ripara, el a bay bon. E muchanan tin cu bringa. Tin cu bringa, correcto. Con ta e lugar mes pa pelea? E lugar ta great. Ta net, net bon, e tamaño, net bon, anto ta cera. E nos ta papiando awor, no, nos por haci mas regular cu no. Nos por usa e edificio cu, ja, si, mas ainda. Y otro hende sa aki tin pelea. Aki tin pelea, si. E lugar cu ta hopi hopi bon pa boxeo. Di dat di email mi ta manda pa siman ta wega. Pero mi ta contact cu nan riba telefon, pero mi ta haya cu e ultimo temporada, pa un motibo of otro, vechtsport en general a baha un tiki. Hasta MMA, hasta kickbox, tur tur a baha un tiki, mi no sa pakico, pero gym nan mes nan ta yama mi, sa mi: "Marco, mi no tin, mi no sa pakico, pero mi no tin." Dus pesey nos ta haci diferente programa pa wak con nos por hisa boxeo back y aunke nos ta mes bisa tres pelea, dos exhibicion, mi no por sacrifica esunnan cu ta train, cu ta show up, cu ta diet, cu no ta sali, cu no ta bebe, pasobra no, pasobra full e grupo nan no ta presente. Dus mi, dus esunnan cu tey, mi ta pone laga nan bringa, nan ta haya experiencia, pasobra mucha cu un caminda. Y un dia nan ta bay yega hopi leu. Bon, si tin un pabien, hoben cu box, ya tin algun pelea miho cu pelea di Mayweather cu Pacquiao. Esta felicidad na sigui train. Ah, conta un dia nan bira profesional tambe. Franci? Correcto, hopi bon, Cadochi, masha danki. Nos